Seo agah cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Ag tús na seachtaine dúirt an rintaíarta go sé gceist an ráiteas planala den Ghaeltacht a ailsiú im líana inis seachas an bhliain siúgainn. Bhí phlean taíarta an rialtais a fáilsiú in éirí, bhí ráiteas planala náisiúnta faoi hithiart tuaiche le fáilsiú ag an ara taíarta ribhéirú fhíseán, agus bhí cén eile faoi chuirsaí sa Ghaeltacht le fáilsiú sa cheadleat de fhíseart. Tá sé deimhníthe do Tuairisc ag an rintaíarta go sé gceist inis na ráiteas sin a ailsiú le cheile idir seo agus deireadh na bliana. Ag cruinniú de leanarí na seachtaine dúirt príomh aisteachar híthe an oireachtais nach bhfuil a geirí leis an stáit go leor daoine bhfuil Gaeilge acu a chur ar fáil chun obair an stáit a dhéanamh, agus go bhfuil tús áite a chóirt acu do Gaeilge chur an reachtaíart a smó a aon hits ar líne. Dúirt sé chomh go bhfuil Parliament na Breataine bige a bhhad an cinear inniuthíú an de hangahais agus go raibh a láin le fólam maididir le corchan cinn na Gaeilge i de láin. Dógur ara na Gaeltarta an teartan seo go bhfuil ardú eile le teartar an lúnta sa dhéagfar le chaill ar an láistín ar fáil de le freastal na Gaillisí Gaeilge. Dhéagfar 6 in an delta in na híthe le mrá agus fearrtaí as láistín a thur fáil de Ghaeltaí na Gaillisí Gaeilge an saoirú seo. Agus ar deireadh pléo éileart chlúnáis geirithe na pelle, teastal na de Berdaranach agus cruathas na gat ar an agran na stearnaí den fád sport. Tá na scéaltaí sin agus go leor eile ar Tuairisc inis.